Doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Romangun di www.hkbpromangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbpromangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Horas madihita saluna. Salam mata baruma dihita sude. Alanang Jupang tikina tapok kama parmingguat di bagasan manoguton martang yang nahohom mahita.
Amin. Tapuji matu atas ya bukit di nomor 7 ayat sadaro di 2. Mar hite-hite goarni de bata ama, doa goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, doa goarni tondi porbadia, natu mapalangi doa tanaon. Amin. Songonon donin na Tuhan Jehova, hehe maho, marsinodang maho, ay naroma panodangi diho, jala hamuliaon ni Jehova, besar di atasmu. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata amani para siroha, hudok kami maulete tuho, sian nasa rohanami, ala di joho hami sian hahulomon tuhati uron, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, saya rajai todim nabadiai, mahami asalam gadah perseon nami, jala asalam badia parangin nami, unang marlidang dibahen ni pertibion asa sahat hamirap dohot akan persia di guarmu tu hangoluan nasora sudah marhite-hite anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
pati ni debatasi hanguluota di minggu dung tahun baru on ima patik paduahon doho lapatana. Dang jadi ganaumu jala dang jadi sumanonmu manang aha na di Banua Kijang doho na di Banua Tongaon. Rodi na di bagasan aek na di toro ni tano yang tunggabe si sobaon manang si uluan. Dia do lapatan ni odo. Ikon di hari rohatta di bata, jala ikon holong rohatta di ibana, asadang jadi ibana soba, tu sobaon manang tu gana-ganaan, mangido hang uluan siani, dang jala dang jadi uluan, begu manang ulpuani hadatuon, jala dang jadi pos roha di ugasan hahometan. Imasahana, atong rak mangidogogo mahita sian tuhata. Ale Tuhan de bata sai pargogoi mahami mangulao no bartu patikmi. Amen. Tangyang monopoti dosa dohot baga-baga ni debata. Tatopoti madosata. Ale amanami jala debata nami na di Banua Kijang para serohana sumurung midahami hupatutuha hupahar hatutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalasion nami na gudangi di zulum. Tatap hami marhite-hite asin roham jala sesa madosa nami saluhuna. Alani pakokok ni anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus si panggulu hami. Amin. Baga-baga ni debata tarenga tu hasasan ni dosata. Musa pe akadolok jala humuttal akarobean alai anggop para siroha ni rohaku nasotupa Musa sianho. Jala padan ni hadameoku nasotupa humordit ninna Jehova siasiho. Hasangapon madi debatana di Kijang. Amen. Duduk aku, lalu hari kau
hatani debata turpuk epistel minggu dung tahun baruan imana tersurat di Jeremia 31 ayat 1 ayat 10 margat tisoring mahita majahasa. Ai sangonod do hatani Jehova marhissa ni roha mahamu marsurak-surak mida si Jakob. Jala maropol mahamu mida di hutan ne akka bangso perbegu. Pangyar hamu maso aramu mamuji-muji. Jala dok hamu ma sai palua ma ale Jehova bangsom pasi-pasi ini Israel. Rodo nasida tutu huhut tumatangis dohot marhuraja ahuma manogihon nasida tu akka batang aek di dalan nahornop dang tagamon tarsulat di nasida disi ayau do gabe aman di Israel jala Efraim gabe anak buah bajuku. Ainunga ditobus Jehova si Jakopi jalanunga dipalua ibana sian tangan nina gumogo sian ibana. Jadi marlas ni rohama disi namar baju marhal yang dohot doli-doli rodi akan nama tua jadi mu bama arsak nasida gabe las ni roha bahenoko jala apulokku nasida huhut alas sondung salpu gondok nasa laon. Ima sahatna martua doakan atau mangihon hatani debata jalan peopsa. Amin. Tidakku maha persiatai songonan hina tidakku ni dongato sa perseaon
di sandok pertibion rak mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan natu mapalangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah naso sadai iman nati nibuhon ni si Maria naga-gabe seton di perbadia adorang suabubuan. Ido tuhata natubaon na bernit di panghuman ni selatus namate terpajal do ibana di hau pinersilang na tua tuban na toro dung tanom na mula dari patuluhon na manai tu surgo lahul tutu siamu ne debata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani di simai bana mulak manghumi halak na mangulu dohot namate au persea ton di perbadia jala adong dosa dahuria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan abadia doh dihasasan ni dosa doh dihatai na mandok mulak mangulu sokot daging ni halak nang mate doh dihangoluan na sora sudah amen. Tabegema dikting di Huriatta HKBP Rawamangun Minggu 3 Januari 2020 sada. Ibadah Minggu Rawamangun HKBP Rawamangun. Minggu sadarion 3 Januari 2020 sada. Dohot nama ngihuton ganuk minggu Garejata HKBP Rawamangun patupahon 5 hari permingguon di gereja. Ima pukul 6 WIB pukul 10 WIB bahasa Batak, pukul 8 WIB remaja bahasa Indonesia, pukul 10 tolu WIB khusus dohot pukul 10.30 bahasa Indonesia. Sudah permingguan kecuali pukul 6 WIB dohot disiarot do secara langsung sian gereja. Ruas nanaing mangihuton permingguan di gereja di Patupahon sada kapasitas gereja 300 halak ganu permingguan. 2. Wajib diperiksa suhu tubuh, memakai masker, mencuci tangan, dohot menjaga jarak. 3. Mengisi data adorang so masuk tu gereja. Ruas nataba. Keluarga Dedi Harrison Lauli, dohot si Pritasari Borusi Hombing, Rosian HKBP Aik Torop Resort Sikampek Labuhan Batu Selatan Sumatera Utara, alamat Kampung Baru RT 015 RW 07 Pulau Mas Jakarta Timur, Wik Pulau Mas Kampung Baru. Tuhat tama nama Musuma Sunda Sida Gabe Ruas nadenggan di gerejata. Namoding. Nah di hari Sabtu 26 Desember 2020 nung ngaju molomodik sahalak ina ruas ni Huriatta Emmi Tosima Bor Huta Barat umur 72 tahun ni habaluan ni amata Porman Siregar alamat Jalan Pramuka Sari Tolu RT 1307 nomor 10 Cempaka Putih Jakarta Pusat Wik Rawasari Cempaka Putih. Kemudian hari Minggu 27 Desember 2020 di TPU Pondok Rangon. Tuhat tama nama ngalehon gogo dohot pangapuliot tu keluarga ni namar sitaonon i. Aplikasi Rawamangun. Nunga adong aplikasi HKP Rawamangun jalan marhite aplikasion ima tarida do sude akka kegiatan jadwal permingguan dot akka ulau na asing di Huriatta HKBP Rawamangunon. Aplikasi boima di download marhite Google Play. Pelian dot akka udut ni buah-buah tajah hama di harotas tikting naung di para deni Huriatta. Di pasu-pasu di Batama akan berita masa dot ulaun akka sipatu paun baen sangap ni guarna. Songonima tikting di Huriatta ni mingguon. Mau lihat ya?
kapasonang marohat tamartangi yang mahita. Dami ni dibata na sumurung siyan sa luhut na roha. Ima na mga ramoti ate-ate dohok pikiram mo nabi. Di bagasan Jesus Kristus Tuhatay. Amin. Di hamuama nami ina namin ang dihita sa luhut na madohoti parmingguan di apalatikyon dito nga ni garejata ng marhite live streaming dohonon nami tuhita ala nuansa tau baru dopeon. Selamat tau baru dihita sa luhut na manginang. Jala horas dihita sude. Hata ni debata na mamakulingi hita di mingguta sadarion dung tau baru ima natar surat di surat ni Apostel Paulus mandapot ton huria Efesus bidusada mamuka maisian ayat 3 ro di ayat 14. Efesus bidusada ayat 3 ro di ayat 14 songonom mahata ni debata natar surat disi tapayuti ma dibagasar rohat tabe. Pinuji ma debata amani Tuhata Yesus Kristus. Naung upasu-pasu hotu hita ragam ni pasu-pasu partodion sian banua gijang di bagasan Kristus. Ay dipilit do hita di bagasan ibana adorang soojak dope tanoon. Asabadia hita jala sohasurahan di adopan nai di bagasan holong ni roha. Ditodo hiado hita bahen anakna marhite-hite Yesus Kristus. Asa tu ibana mangihutton halomoan ni rohana. Asa tarpuji asi ni rohana na marmuliai na niasihonna tu hita di bagasan na hinaholongan nai. Di bagasan ibana dapot hita haluau ni binahen mudar nai ima hasesaan ni akapangalausion mangihutton asini rohana na tarlobii. Nang buas ni usehon nai tuhita mardongan hapistaran dohot habisuhon godang. Ay dipabotohon ibana do tihita tahini rohana nabunihian mangihutton halolomona nang pinahot nai di bagasan dirina. Lau pasautosa dihagogo ni tikina madok pasadahonon di bagasan Kristusi sasudena na di banua gijang dohot na di atas tanoon. Ay di bagasan ibana do dapotan partalian hita aka naung tinodo nahian marguru tutahini napatuluson sasude mangihutton padok ni rohana. Asa tarpuji hasangapon na marhite-hite hita akanong makirim hian di Kristusi. Di bagasan ibana dohot hamu ubege hata hasitongani ima barita nauli nataringot tu haluau muna jala di bagasan ibana gabe porsea hamu laos di sahapod do tuhamu tod di parbadia na pinarbaga-bagay. Ibana do patujolo ni arta si teanota bahen haluau ni nahinokop nai asa tarpuji hasangapon nai. Ima sahat na di hamua manami nanami nang dihita sa luhut na di bagasan minggu tahun di jodoh hita mangarimangi hamorao dia do na adong di bagasan ngulum. Kekayaan apakah yang terdapat dalam hidupmu? Somaldo molo di ujung ni tahun
Halak mangetong pasu-pasu nang dijalo ibana di bagasan ngoluna. Jalan marhite na dietong nai di ujung tahun pasu-pasu na dijalo nai disima tarida molo lam suk pasu-pasui lam marhua maibana rohana lam mariaya lam marulupulup alai molo dihilala ibana biasa-biasa do pasu-pasu na dijalo nai marhua basongoni matong lasni rohana pe buado rohami nang di tahun naik baruon biasa mamang songot tahun ni badu amang roham di tahunon ay bu amado hono namang ay marningot dope ay tilahau nau tilahau dung batu au di tahun nasalpu tukido. Keadaan situasi kita dahulu tahun lalu menentukan situasi kita ke depan. Alai molo rajumat tado pasu-pasui dang diikat berupa materi, dang diikat berupa situasi, pasu-pasu natajaloi ubal gasiani totu marulupulup mahita madok pinujima debata. Kita akan menaikkan pujian syukur kepada Tuhan situasi apapun yang kita hadapi. Kita akan mengatakan kepada Allah, Engkau dipermuliakan Bapa di sorga. Mampu dohita madok pinujima debata ditiki nuain. Ikon mampu dohita. Mampu dohita madok pinuji madebata na mangaleho popartu hita. Ay tadokdo anak kokido hamoraon diau. Alay adong masada situasi na masa songono namang inang. Halak namang ihot hamoraoni dalam satu wadah na sempit tentu beda do mindset pikiran na dohot halak na mangatusi hamoraoni dalam situasi yang lebih luas di bagasat to di perbadia. Adong dua namar tatanggahian marhobar jabuhian. Jadi inat tahun tinggal rapat dohot yanak konna dohot amatana. Nasadanai hobar jabunai inatai rapak dohot yanakon nasada dohot amatana piddama halakon nasada hot dihutai nasadanai piddatu sada huta dong 15 tahun tentu anak naon nang marumur 10 tahun kiatiki lau piddai 15 tahun ngamarumur 25. Jongjong ma inat tahun di sada pertiga-tigaan inat tanah piddaun. Saya ditatap ibadah ma sada inat sada ina na jongjong isi. Hodo omak ni si Jojo ina. Saya dipanot noti inat tanah jongjongon. Ai seho ina. Memang inat tanah jongjongon na jojon arong otik gijang ni rohana. Jadi iseho inna. Aidang dingoto 15 tahun na jolo mar hobar jabu hita. Sojo. Aiho nai dia doho inna at terlupa matong ibana bah au omak ni si budi doau, nai budi doau. Enak. Oh, anak mi nasai olu majakit-jakit jabu nami. Enak. Horoa orang lebih gampang mengingat yang salah, perilaku yang kurang baik daripada perilaku yang baik. Hidup.
anak kokido natiki na ulo majakit-jakit jambu munai. Inna. Oh, ngadi dia sonari. Abo perkara jonni. Sekolah di dia hian ibana, kuliah di dia hian ibana. Itu rido. Anggo anak kokku si Jojo, songonima, ai sekolah di universitas na jago, songono margejang maun. Adong jabuna, mampu ibana manuhur tu puncak songonon. Sudi hajagon ni anak kon naon di Papua nai Jojo ma. Hape Roma nai budion, aido dupida hami sian perumahani tiki moding ma na mga lapau gabi mabalu mau topet tama SMA ya anak kokon marsahi tahu gabi Roma anak kokon madok udah lama kuliah yang dekat-dekat rumah aja lah. Tapola ikom margoar level-level dia asal madong parbinoto aku. Daung sekolah maho songono ni nau makna aledang ulo. Asadong majaga ho mak inna. Di pature-ture mau mak naun. Asa sehat. Huhut marsikola ibana. Dungi di bagasa parsikolan nai dinggad do parsikolan na. Merdalan. Karejo ibana. Karejo di perusahaan na biasa-biasa do. Jala di Papua na ibudiom ma dang adong parpangkat na tibbo ibana. Jala manuhur jabu pe selonjor saja susah. Inna ahadoi RSS rumah selonjor saja susah. Molo tipe nuaing tipe 2 saya demaya te. Manang 24 kanido tanono 10 ba jabui molo tipe 2 sada tudu halipi itu mai merdomu mak molo hudul di ruang tamu marsilonjor si majuja na domu mak si majuja na sada tu si majuja nasi ka songonon alai las doro hakku disi parlas ni rohakku hamoraoni dangi bereng mak inna tap topuro masih budion bahor soma ai ngasai balajau mak inna nasi budion ijalang omak naon di umak di haul dia balajami omak inna jadi odo si budi inna nai jojo omak ido bah hodo budi inna masih ingat tetangga kita itu dulu inna omak nama ijalang madenggan au perjulu mamak dah hupai mau mak isan hatok mau mak ro inna ape ro masih jojo dung lau si budi ro masih jojo ahai dokkon ai marhua jong ko di sio mak ngaliling au pai mau di san nasi bigi hodo nakin isong gagi mak na agu malengleng hati-hati ni nai budion mangidai omma perbedaan ni hamurauki tu hamuramu ninna nai budi. Firman Tuhan mengajak kita melihat bagaimana berkat dalam hidup kita tidak ditentukan oleh sesuatu materi yang dapat diukur. Ido benda didok dung pinuji debata didok muse nau pasu-pasu hotuho ragam ni pasu-pasu partodion. Dia do pasu-pasu partodion. Pasu-pasu partodion imana parjolo lasni rohai na tubuh di bagasan ngolu ni ganu palak. Pasu-pasu partodion ima roha mauliatei na sodito tuot balga manang memet na didapot. Pasu-pasu partodioni adong hauduhon ni roha. Pasu-pasu partodioni go dame pardongan saripeon nang parianakon. Aha gunana manginang. Topeto lubulu sada borgin lau tu tanggal sada manau poti dosa sude HP begitu Januari tanggal 2 ngamasi songgahan muse.
Dungi di paima tahun 21 Desember naro manopo ti dosa muse. Danggo dame. Ina mata paula-ula di bagasan ngolutta. Mari kita rasakan Allah yang mencurahkan berkat rohani dalam hidup kita. Nagog dame. Pasu-pasu partodion ima lebas di roha dohot hasireponi. Berkat rohani adalah bagaimana kita itu memiliki hati yang lapang. Tidak menunggu 31 Desember untuk saling memaafkan. Tidak menunggu ujung tahun baru kita katakan unek-unek kita. Tapi saling bertautan seperti jari kita yang bertautan saat berdoa. Odo pasu-pasu partodioni napatar siat banu gijangi di bagasan ngolutta marhite-hite Kristus Yesus. Napatuluhon nakin pinuji madebata. Napaduahon pasu-pasu partodioni madihita. Napatuluhon debata nama milit hita. Dada hita nama milit debata. Jojot do masa di bagasan ngolutta hirana hita mamilit debata. Molo debata nama milit tidak di bagasan ngolutta ta'auho ni totu ngolutaon lomo ni rohani debata. Setiap orang yang mengaminkan hidupnya dipilih oleh Allah, tentu jalan hidupnya dia serahkan kepada Tuhan. Di pasahat tu debata. Jala mangasahon debata. Alai jodoh jolma ibadah nama milik debata. Akhirnya marhua. Gak bisa suruh-suruhan nama debata. Allah itu dia tempatkan sebagai mesin pemenuh kebutuhannya. Tuhan leono tuau. Tuhan leono tuau. Tuhan leono tuau. Begitu dicurahkan. Diingat Tuhan nih. Ada. Ima ciri-ciri ni jolma ibadah nama milik debata. Alai ciri-ciri ni debata nama milik hita ima hala naserep roha di pasahat sude parnguluna sian bona satu ujung ni nguluna ahape namasa di bagasan nguluku tupado di bahen debata. Molo didok tupado di bahen debata dang marhite pikirata dang marhite hagiot ni rohata. Allah melengkapi kita bukan dengan membuat ukuran kita, tetapi ukuran Allah yang berlaku dalam hidup kita. Napaupaton didok hamoratai di bagasan Kristus Yesus dok. Kekayaan orang percaya ada di dalam Kristus Yesus. Hamoraun na di bagasan Kristusi ima haluaun. Adong opat haluaun. Hapataran ni haluaun ni di bagasan nguluta. Na parjolo. Haluaun nang tajalo taboto doi marhite hasesani dosa. Mardame di padenggak kita tu debata. Alani hado sauta. Terjadi hamorauni gabe bagian jabar ni nguluta. Marhite hasesani dosa. Ido benna gabe tahu hita gabe anak ni debata. Kita dilayakkan menjadi anak-anak Allah di dalam hidup ini. Ketika kita menerima Kristus Yesus menjadi keselamatan dalam hidup kita. Dungi didok hapataran ni haluau ni jala otama hapistaran dohot habisuhon nasian debata. Asa marhite hapistaran dohot habisuhon nasian debatai
bui marbisuk kita madalani taunun. Bagaimana kita mengandalkan hikmat daripada Allah untuk menjalani kehidupan ini dengan takut akan Tuhan. Ido benna didok marhite hata ni debata sai jumolo malului hamu harajau ni debata dohot hati goranna dungi tabahonon nama akau deng tu hamu alai jok mana masaha sai jumolo malului akau deng baru mangalului debata. Padahal yang sebenarnya adalah mencari Allah dulu. Ini satu tantangan dalam hidup kita. Mencari Allah dengan kebenaran Allah. Tentu kita harus mengandalkan hikmat daripada Allah. Tentu kita harus mengandalkan kasih karunia Allah. Napa tuluhon dipabotohon tahini rohana. Allah mengungkap tirai-tirai untuk mengetahui apa yang menjadi rencana Allah. Uludo songoni amang inang adong do piga-piga halat nama nukut tuhami amang padita ina ahai inang ahai amang ai puasa mulu na tutu na julu ibo to adiga permudingna ro anak kon nasian luat na dau idapoton na tutu na idok ma amaniaha unang jauh termulak ko hari Jumat mate na mau lau na mau borat na mau inna manang tu boruna na yaha unang jauh termulak ko asa unang sudah ongkosmu hari Selasa borat na mau inna habe tos pas ai puasa songoni amang inna ibo to na tutu na judo adigan paboratna buah hita hapurtibionun ulu mangalalapi pikiratta mabahen naung tersikapian na mabahen naung tiurhian gabe makulum hape didok di paboto hodo tahini rohana Allah memberikan gambaran tentang rencana-rencana Allah, bahkan rencana-rencana yang tidak terpikirkan oleh manusia, rencana-rencana yang tidak terpikirkan oleh kita di dalam hidup ini. Allah menyikapkan itu. Jika kita dekat dengannya, jika hidup kita benar-benar bersandar di dalam Dia. Nah, Bapaton haluauni marhite haluauni di pasada hita di bagasan Kristus. Di pasada hita di bagasan Kristus gabe panean, gabe dohot panean di hamuraun ni debata, di harajaun ni debata. Ala anak dohita. Tentu dohot mahita gabe panean di harajaun ni debata. Sarupa doi amang inang. Hamuraun ni damang dainangi hamuraun ni yanakon na doi. Itu kan? Saya linai saya ni jamitahud don alai hamuraun ni anakon na hamuraun ni mata na do damang na do dainang na do hamuraun ni sedo ang dorang somanguli hamurau tadui alai dung marhot ripe so tung merbedai dohot permaini ade lu do songoni lu bapak lu sering banget sih datang ke sini inna muse lu mama lu sering banget sih datang sini apa itu datang inna muse gabe marhua hita akan tua menjaga diri ati maun di dokot parmainian no songonon gabe secara tidak sadar hita sadiri marhua mabahen carak alaim molo hamoraun ni damangi hamoraun ni anakon na doi suang songoni nang hita gabe anak-anak ni debata
Hamoraun ni debatai gabe pacabar hita di hamoraun ni debatai ala anak-anak ni debatai hita. Di bagasan Kristus Yesus. Naparpudi didok. Jalo utama ngolu na disahapon di bagasan tod di parbadia ala ido tada nadohot panean di hasangapon. Jalo ottado ngolu na disahapon di bagasan tod di parbadia. Ido na didok dia 10 tulu do 10 pati. Setiap orang di dalam hidupnya yang menerima kekayaan kasih karunia Allah disahapod do tod di perbadia di bana. Menerima Roh Kudus sebagai bukti yang pertama sekali bahwa kita ikut di dalam keselamatan itu. Atau ngamanginang nang dihita saluhut nah hamorau dia do nana yang bolusot tadi tahun 2020 sadau. Unang mata ukur marhite ahanadong dihita. Gabe bakol maul hita marlas ni roha. Alay nungga di barade dihita. Songon na dilok nang upasu-pasuhot tuhita. Nang upasu-pasuhon yang telah mencurahkan berkatnya kepada kita. Mari berkat Tuhan. Kita tidak ukur daripada apa yang kita lihat. Tetapi berkat Tuhan dalam hidup kita. Kita rasakan di dalam kehidupan itu. Bagaimana Tuhan memberikan yang terbaik dalam hidup itu. Sehingga kita mampu bersuka cita. Dan mampu berpengharapan. Dan kuat di tengah-tengah pandemi virus corona saat ini yang kita hadapi. Kita tetap senantiasa memuji Allah. Kita tetap senantiasa berpengharapan kepada Tuhan. Jalabui mahita mangedehon buke depituratus onomi. Godang ni pasu-pasui di lehon Tuhani. Buah mangina. Boy tay dehot jo. Rasa ngaluar kepala hita deh. Bukan de 706. Kita harus mengaminkan itu. Banyak sekali berkat yang telah kita terima. Godang ni pasu-pasui di lehot Tuhani tarlumobi asi-asimi. Godang ni pasu-pasui di lehon Tuhaki tarlobi asi-asimi marhite anami loma puji aki Yesusi paluai boyau bongotu surgoi. Amin martang yang mahita. Godang jala meragam do pasu-pasu. Nang di palu mehoko di bagasan ngolu nami di tahun nang salpu sahat tutikyon. Jala nunga di paradeho ragam pasu-pasu muse. Nanaing putihan nami di tahun 2020 sada nanaing hubulus kami. Atong ali Tuhan ajari kami makalason saluhut sila lehommu ragam ni pasu-pasu partotion say guguhuk kami mangalului pasu-pasu partotion na siyakoi asa marulup-ulup pami dada holan mamikirhon hasyanganon
dada holan makalasson pasu-pasu perdagingon, naulo salpu, alai pasu-pasu partodion di hatauon, gabe partohap di harajaumu, atong pasu-pasu masalu ruas ni huriam mali Tuhan, sianda dana na met remaja nang naposo. Saluhut natahe ali Tuhan sailehom map bisuk dohot apistaran di namar sikola nasida asa dapotan nasa na pinarsita nasida pasu-pasu malasida dia kapar sikolado parkarejuan nasida patuduma japalan nalomak dia karuas ni huriam naposo na mangalului rokapna patudu matuhan nagabe rokap nasida asa marlas ni roha hami asa tarbaik kami toktong marulop-ulop dinamar dongan saripe anak dohuk buru nami nang di keluarga muda nasai mangido martangiang dopakko di parbue ni bortian di poparan lehom maditikina ali Tuhan pasu-pasu ma pardongan sari pion nasida marhite haso sorang ni danak nang diruas ni huriam diakana tutuan namin akarejo nama muka kaulaon na di taunon linggomi pasu-pasu ma Tuhan dia kaulaon nasida di dia penasida baik marhite ulau ni tangan nang pikiran nasida Homa Tuhan na mangalehon na dinggan. Pasu-pasu akan natutuan nami lansia. Na sudah gugu di dia penasida. Homa na mangodingi nasida Tuhan. Toktong maniop gomos nasida. Atik peso tarbain nasida. Ro tutonga-tonga ni bagas coromon ala ni pandemi virus corona. Alai. Homa na manabay bilangan hari-hari. Pasu-pasu na dibagasan habaluon dohot somarama somarina. Asa marulup-ulup na sida ala takas di palumehoko ragam ni pasu-pasu di nasida. Pasu-pasu jala ramoti maruas ni huriam na dibagasan parsahiton. Di dia penasida baik di bagas manang di rumah sakit. Tangammu na nabadiaima ape honommu di nasida. Tarlumobi di ruas ni huriam. Lince Debora boru tampu bolon. Las Maria boru pajaitan. Amang uhu tapea. Samuel oloan si mangucong. Nyonya hutasoit boru lubat turuan. Ramses si hombing. Inang Florida buru Manalu, Sandear Hasian lubat turuan, Roland Simatupang, Maril Simamora, Ida buru Marbun, Marietta buru Sinaga, Surung Effendi Sinaga, amang situa MH Nenggolan, inang Nyonya Sintua MH Nenggolan, Hunter Nenggolan, Erdiana buru Silalahi, Ruth Nenggolan, Samuel Nenggolan, Muller Silalahi, Rosdiana boru Sinaga, Ganti Batubara, inang Nyonya Simatupang boru Manik, Mareti boru Sirait, Jaminter Situmorang, Bambang Hutapea, Nyonya Naiborhu boru Sitorus, amang Situa Radut Sinaga, Pantas Sinurat, Rista Siaturi, Minar Lubat Tobing, inang Nyonya Sitorus boru Tabunan, inang Nyonya Situa lubat turuan boru tasoit, inang Nyonya Pehu tauruk boru si hobing, amang asida balok, aspita boru tapu bolon, inang Nyonya J si hite boru sinaga, inang Nyonya si tanggang boru nenggolan, nang inang Nyonya Tobing boru manik, inang Nyonya Parangin-angin boru pajaitan, inang Nyonya Situa Marbun boru nenggolan, inang Nyonya Situa Jenenggolan boru Silalahi, inang Nyonya Tambunan boru Sirait. Ale Jahuba debata, tuho mahu pasatami akan lahu hahulungi hami,
Amanami inanami hanggi nami saluhut nana tongon di bagasap parsahiton. Apehom matangamu nabadiai mangalehon hama malum di nasida. Nasa ubat na ipangan nasida parhiti ang may bahin ale Tuhan. Laho majalo hahisaron nasiakoi. Pargugui saluhut keluarga na paturay-turehon. Asa marulupulup nasida mangida hina dinggan ni basam. Nang nadibagasan habot ni roha ala ni hamatean. Ali Tuhan Jehovah apuli maruas ni huriam nalungun rohana jalan namar habot ni roha. Asa totong makirim dopakko. Nang nadibagasan aka hamaulon ni ngolu ala ni COVID-10 siyaun. Say pargugui manasida makirim dopakko. Ay hodo na palumehon akan nadinggat tujuluan niarion. Sa marulupulup na sida. Nang pamareta negara nami ali Tuhan. Pasu-pasu pamareta negara nami. Ho mana mangalihon habisuhon. Ho mana mangalihon biar mida Jehovah. Asa saluhut na niuluhon na sida. Marhite-hite biar mida Jehovah. Nang huriam HKBP terlumobi huriam HKBP Rawamangun pasu-pasu saluhut parhalado ni huriam rap dohot keluarga nasida homa Tuhan napatauhop parhalado ni huriam marhobas di tonga-tonga ni huriam di wik nang dibagas joroon ali Tuhan Jehovah sahat tu homa daging dohot to dinami holan mangasahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martangiak kami tujulum. Asi maruham. Amin. Tapuji matuhata mari tede nomor 70 sada ayat sada dot udut nahu papungu pilihan. Tapasap mapiliat tatu adu pani debata tapauduk marohata martangiang mahita. Ale debata amanami na dibanagitjang hodo haroroan ni saluhut silion lehon na denggan. Dohot na saulibasa na mauliutus. Upasata mi masiana ni lehomitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asau parhasia kami pelianon. Patibulhon harajaonmu di tengah-tengah ni huriam dohot di portibion.
buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang nisilen lehon mi Tuhami. Asalam girgir hami madok moliate Tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai ro maharajaunmu, sai saut malomo ni roham di Banu Tongon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panisanami di dosa ni dongan namar dosa Tuhami, unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangagung. Mulak mahamu di bagasan dame dohot las niroha jalo hamu ma pasu-pasu siat Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakut Tuhan debata ma buhina tuho jala sima rohana midaho. Di dopakut Tuhan debata ma buhina tuho jala di parsaur homa damena tutodim. Amin. Di hamu amanami inanami nang hanggi saluhutna hami akaparhobas padita dohot sude situan nama kobasi suang songoni nang pemain musik dohot song leader nang multimedia madok tuhita saluhutna. Selamat hari Minggu, selamat tahun baru, Tuhan ma nama dongani hita, madalani hari-harion, jala toktong mata jaga kesehatan, jangan lupa cuci tangan, dan jangan lupa menjaga kebersihan diri, nang kebersihan hati. Tuhan memberkati. Horas.